Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov-awr nae bidaef keuv naeqlaf uqtaf, Miqyaer yawmuiq garkawv, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf garkawv, Miqyaer nae guiqlanq biflaf garkawv, Miqyaer nae cawba naeqlaf garkawv, sarkir yakamq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Khoerngae ba, ngar Mirtiqlaq meuq-anr Jarlif jawrler-euq lafkhoer, Miqyaer nae cawba bosav-awr guiqlanq biflaf-euq garkawv aerluf ma arlawq, heu yawkaq nga arlawq. Aqduimaf heugar yawqha-euq miqcmq mirkhanq nanrma dovkhaeq paw jawr ngae, manqlav lawq teumaf khawf maqya mawr-a arlawq. Mir aqtar teumaf khawf maqya mawr-a arlawq. Mir aqtar laer nar miqdzaq lav lawq nga nae arlawq. Nar-aq, yawbae ngae nan aerlof-aer tanrpeq, tanryeq maqya mawr-a arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr tserjeq arjeq dov mae arlawq, ma mirkhanq arlawq. Mirtiqlaq-anr jawr ngae, manqlav lawq-awr khawf jeqhaw ma arlawq. Khoergawr jawr nae taqsiq teumaf ir nar manqlav lawq jeq nae ir-eu jav-eu mae arlawq. Khoernar, liryaeq, Bertoer laer aer-eu arlawq, Yaqgor-anr khawf jav, Yaqwoqdiq Darmir paw khawf jav, Mirtiqlaq-anr khawf jav, Marmr meuq-anr ghawqmya gar jav mae arlawq. Liryaeq, Bertoer arlawq, Saerkav laer khawf kur nga nae arlawq. Khoerlof-aer jeqjeq-aer, cancan-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq jir maeqhaw-euq ma arlawq. Marmr meuq-anr le nae hawr-eu manqlav lawq nae taqsiq gheu dzaq-eu mawrhaw-euq ma arlawq. Marmr meuq-anr le-awr nae hawr-eu liryaeq nae taqsiq gheu dzaq-eu mawrhaw-euq ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae baqdanae mae arlawq. Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae Marmr mirkhanq-anr nae lawrjmr, lawrbaq lawrjmr manr dzaeq-eu hmq-anr khawf ya ir caev haw-euq uqtaf, sarbaq-euq teumaf khawf jeqhaw arlawq. Heudeuq-aq Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq, ngar nya-eu ngar bym baqdanae, ngar pyur jav-eu baqdanae, ngar tsawrganr anr mirnae maqngeur-a. Ngar tiqjeq maqmr nya arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer mrnya-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu baqdanae, heulof-aer puq haw mawr-eu jeq ghawqmyani yamawr-euq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yaqwoqdiq Darmir irkeuv ngae, Marmr lawrcif pu tiq pu bae ngamaf ya ir ma arlawq. Kalizaq nyiq yawf smr yawf taef-aer jawr-eu mae arlawq. Marmr lawrcif tiq pu-anr ngamaf ya-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir ma arlawq. Khoer paw dzer nga toq laer ngeur nar, ircuf ardzae jav-eu mae arlawq. Yaqwoqdiq Darmir laer aer gar ircuf ardzae jav-eu mae arlawq. Daema daecaer teumaf khawf, daema daelawq-anr mae, caerbymr-anr khar maqbaf nya arlawq. Daema daedzer hawr-eu daema daebawr hawrtav yabaf-euq mae arlawq. Hawloe ni janjan arlawq. Aqjeq mirnae ngar ircuf danq-eu baqdanae, khoerngae ngar Jarlif jawrler ngae khof nga toq laer ngeur nar-aq, nymq-mr lof-aer caer laeq-eu cav, caer diq diq-eu cav, tsawrmyanr dov-eu yawkawr kawr laeq-eu teujeq maqdov lar-aq siq arlawq. Caer nmr teu, caer ovjanq baf baf-aer-euq cav bae laer tanq-anr tanq-anr laeq-eu khoer maqngeur nar maqjav siq arlawq. Khoernae laeqluf mae arlawq. Yaqwoqdiq Darmir irhaw-euq arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae, Nyanqdawr meuq-anr khawf ngar irhaw-awr nae, Yaqwoqdiq lawrbaq-anr ircuf juif haw-euq, Parlaiq lawrbaq-anr bae ircuf juif haw-euq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoergawr nae nar tiqgar sar tiqgar cav can teumaf cancan-aer, daqnmr pyuq bae ngar lekeuv haw-euq ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoer paw coer ir nar aqjeq jeq yadzaq nga ngeur nar byuqma yadzaq-eu mae arlawq. Byuqma ka-eu pyeufler-a arlawq. Khoer paw coer jir. Khoernar, ngaqsaq, ngaqbyaq ma teu ardzaeq-aer jawr-eu mae arlawq. Ardzaeq-aer dov mae arlawq. Ngaqsaq nyaef dzaq-eu mirkhanq mirnae arlawq. Nar khoernar, khoer paw coer jawr-eu Gaqyinq tsawrhaq maqaer, Marmr tsawrhaq maqaer, Gaqbyar deuq maqaer, arlawq, arlawr tawv dzaq-euq mae arlawq. Aqyawfmaf nae janrnaeq laf-euq arlawr shaqjir jir dzaq-anr nae ghoflar-euq ma arlawq. Khoer paw coer ir-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq, Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq mae laer Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu lafkhoer sarkir kaq jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha-euq daefzir-anr Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq, narhaq luf-eu gaq-euq nyir deuq-anr jir Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq, Miqyaer nae guiqlanq biflaf-euq, Miqyaer nae cawba naeqlaf-euq, Miqyaer nae yawqha-anr kadov naeqlaf-euq, kakhof naeqlaf-euq, sarkir ghawqmyani jav taef laer ngar jan ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq jir sarkir deuq kaqkaq-aer laftav paw ghofdav-awq arlawq. Ngamaf khawf narhaq luf ma arlawq. Teumirnae ngaq nae ngaeq-euq gar khawf narhaq luf-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Khoer paw coer jawr ngae, ircuf ardzaeq jav-eu baqdanae, Yaqwoqdiq Darmir teugar cargawq jir ardzaeq kawflar-euq mae arlawq. Tsawrhaq-anr bafdzaq paq-aer kawflar-eu mae arlawq. Buika yawghoeq ghoeq laer maqka nar maqyuf nya mae arlawq. Meuq teu paw, Yaqgor meuq nae khoer paw ir ngaq nae-aq, ircuf ardzaeq jav-eu baqdanae, cargawq khawf ardzaeq myaq-eu baqdanae, buika yawmuiq paq-aer kadeu-awr nae, uqcif yuf-awr nae, Arnyaf maqnoeq-aer yufkhav-eu kaq-anr aqlaf buikar bae tanqtov-euq khoer, uqbya byalar ngae, lafduq bae buiduq ni ma toeq toeq mae lawq. Har tanqtov gar buiduq ni toeq mae lawq. Aqjeq mirnae nga, caergawq kawf-eu ghae mae lawq. Teumirnae buikar lafnyir nae arcaev kawf lar-euq mae. Aerkhawf ni, aqjox ghae gar irkeuv khawf Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan laer aernya aryaq-anr sarkir ya kaq-euq bidaef keuv laf-euq, iqmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq, bingaeq bitmr naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Teumirnae larluf maeqhu paw khawf ni, yawqha-anr Miqyaer nae sheuqghae-euq jeq sarkir kaq ma laer noeqtaq-euq ma lawq. Gaq-euq iqnyir deuq jir Miqyaer yawmuiq-eu garkawv sarkir kaq-eu taqngae laer cawqcawq mawf mya. Teumirnae iqnan sarkir kaq-eu gar naq ma lawq. Maeqhu paw larluf aryaq-anr partawq joer taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.